Shalom, mejuah-juah man banta kerina i ja pe kita ringan i bas paksa gundari enda. Seh paksana kita ngorati kerna Kata Dibata i bas bahan perpulungen jabu-jabunta, khususna i bas Minggu 24 seh 30 Agustus 2025, si enggo isikapken i bas bahan perpulungen jabu-jabunta. E maka, sope langa kita ngorati Kata Dibata terbagesen, mari si buka lebe pustakanta i bas 1 Korinti 11 ayat 23 seh 32. Ya, 1 Korinti 11 ayat 23 seh 32. Bagenda Kata Dibata si seh man banta. 1 Korinti 11 ayat 23 seh 32 iogeken kami. Sabap i bas Tuhan nari nge kualoken pengajaren si kuendesken man bandu e, e me, maka i bas berngina Tuhan Jesus idudurkenNa ibuatNa roti. Janah kenca Ia ertoto ngataken bujur man Dibata, icepik-cepikNa roti e, jenari nina, "Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Calung enda me iketen padan si mbaru si sahken alu darehKu. Tep-tep kam minem tare calung e, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Tep-tep kam man roti e dingen minem tare calung e, alu bage iberitakenndu kematen Tuhan, seh ngayak Ia reh mulihken." E maka kalak si man roti Tuhan ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci ia iukum sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage tep-tep kalak nguji banalah, jenari pannalah roti e dingen minem tare calung e. Sabap kalak si man ras minem alu la nandai badan Tuhan i je, ia jine maba ukumen man bana, asum ia man ras minem e. Erdadanken si e, e me, maka nterem kalak si kote dingen sakit i tengah-tengahndu, janah la sitik si enggo mate. Adi siadili man banta, maka la kita iukum bagi si e. Tapi adi iukum Tuhan kita bagi si e, tujunna e me gelah ula kita pagi iukum radu ras doni enda. Seh i jenda pengogeen Kata Dibata arah banta 1 Korinti 11 ayat 23 seh 32. E maka tema si seh man banta i bas bahan perpulungen jabu-jabu si enggo isikapken e me kap lakon persadan si badia. Lakon persadan si badia. Adi sieteh perpulungen Tuhan bahwa sakramen i bas gereja Protestan lit dua, e me kap baptisen ras perjamuan kudus. Tapi kataken i bas bahasa Karo lakon persadan si badia. Lakon persadan si badia enda, e me kap peringeten Jesus si itetapken sope langa Ia menderita ras pe mate i kayu persilang. I bas bahanta, Rasul Paulus negasken bahwa uga kin makna lakon persadan si badia enda situhuna. Igambarkenna ku jemaat Korinti. Perban jemaat Korinti ngelakoken lakon persadan si badia enda, carana lanai payo, ya, dengan cara yang salah. Ya, artina bahwa ia man ras minem lanai ncidahken uga Kristus tuhu-tuhu hadir i tengah-tengahna. Ras pe ibahanna lakon persadan si badia enda, ntah pe perjamuan kudus enda sebagai ajang perpecahan. E maka i jenda, khususna i bas bahanta, Paulus ngingetken segelahna lakon persadan si badia enda labo hanya sekedar ritual, tapi lit perjumpan si mbelin kal i bas gelar Yesus Kristus, bahwa kasih ntah pe kuasa Kristus e si enggo nelamatken, e si pentingna. Ya, e si pentingna si menjadi hal si harus hidupi, ya, khususna jemaat Korintus i bas ngelakoken lakon enda. Terbagesen si bahas tentang bahanta 1 Korintus 11 ayat 23 seh 32 enda, lit piga-piga poin ate kami menjadi bahan perenungen man banta kerina. Si pemena, bahwa lakon persadan si badia enda e mekap peringeten i bas pengorbanen Kristus man banta manusia. E itegasken i bas ayat 23 seh ayat 25, bahwa roti e, e mekap melambangken kula Kristus si iserahken man banta. Ras cawan e melambangken dareh Kristus e si icurahken guna pepalem tah pe pengampunan dosa manusia. E maka perpulungen Tuhan, pas kita man roti ntah pe minum cawan e, kita isingetken tersirat i je bahwa keselamaten e, e mekap anugerah, ya. Labo perban gegehta, labo perban kebeluhenta, tapi kita banci nggeluh i doni enda, e mekap perban anugerah kuasa Tuhan si tetap njagai kita, ya. E maka, aminna pe roti ras cawan e simbol, la banci sipermainken dua hal enda, la banci sipermainken, ya. Nterem denga kita si menggunakan enda untuk menunjukkan bahwa diri kita itu adalah seorang yang sedang melakukan perjamuan kudus, ya. Si share bas media sosial, si share i bas status dan ntah si debanna, si tunjukkan bahwa, ya, kita itu melakukan itu. Padahal la hanya sekedar e, ya, perjumpaan ras Kristus e si menjadi penegasen, ya. Lit peringeten bahwa e merupakan perjumpaan ras Kristus. E maka la banci sipermainken lambang enda ndai, ya, daging ras dareh Kristus. E si pertama menjadi poin penegasen. E maka si peduaken bahwa lakon persadan si badia enda e mekap suatu pewartaan iman, ya, pewartaan iman. Ketika kita merayakannya, kita memberitakan kematian Kristus sampai Ia datang kembali. Ya, seh Ia kari reh si pedua kaliken. Ertina bahwa kita labo hanya mengenang masa lalu, tapi menantiken kerna si e. Menantiken kerna kerehen Kristus si pedua kaliken, e maka bentuk pewartaan iman si harus ijaga. Ya, e maka harus kita ngelakuken hal si mehuli, labo ngelakuken perpecahan bagi jemaat Korintus si ate Paulus mpersingeti man perpulungen Korinti i bas paksa si e. Muncul perpecahan sebagai ajang bahwa menunjukkan tidak adanya kehadiran Kristus dan, ya, hanya sebagai formalitas bage kira-kira. Labo terjang si e, tapi lit pewartaan iman i bas ayat 26, ya. I bas ayat 26 itegasken, "Tep-tep kam man roti e, dingen malem tare calung e, alu bage iberitakenndu kematen Tuhan, seh ngayak Ia reh mulihken," ya, iberitakenndu, maka iwartaken iman e, ya, ituduhken i bas pengelakota perbahanenta, tidak menunjukkan perpecahan. E maka poin si peteluken i bas bahanta enda, bahwa lakon persadan si badia enda menuntut sikap hormat ras introspeksi diri. Ya. Lit i jenda penegasan bahwa kita harus mengintrospeksi diri. Ya, adi i pergemen kami, enda tegas i bas ayat 27 seh ku ayat 29, ya. E maka kalak si man roti Tuhan ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci ia iukum sabap ersalah ia nandangi badan ras darah Tuhan. Ayat 27. Iukum ia adina ia la memberikan hormat kepada Tuhan. E maka ayat 28, dage tep-tep kalak nguji banalah, janah ipannalah roti e dingen minem tare calung e. Ayat 29, sabap kalak si man ras minem alu la nandai badan Tuhan i je, ia jine maba ukumen man bana, asum ia man ras minem e. Ya, kita diingatkan kembali untuk mengintrospeksi diri kita. Apakah perjamuan kudus ini sikap untuk kita menghakimi, sikap untuk kita menghukum ataupun merendahkan orang lain? Si menjadi pertanyaan refleksi man banta. I jenda Paulus menegaskan bahwa kalak si man ras minem tanpa mengakui tubuh Kristus e, ia ndatken ukumen. Ya, ia ndatken ukumen. E maka, perpulungen ni Tuhan, poin si peteluken enda muncullah pertanyaan reflektif man banta. Ya, apakah hati kita ini sudah benarkah di hadapan Tuhan atau belum? Apakah kita sudah berdamai dengan sama kita? Nah, itu yang menjadi pertanyaan refleksi man banta. Segelahna, lit luah, lit perasaan tersendiri i bas kita ngelakoken lakon persadaan si badia ini. Bukan hanya sekedar formalitas, tapi kita tempat untuk mengintrospeksi diri. Ya. Ketika kita ngelakoken lakon persadaan si badia e, ya, muncullah bas perasaanta, bas pusuhta enda bahwa Allah, Dibata, Kristus telah hadir i tengah-tengah pusuhta. Ya, kita enggo berdamai dengan sesamanta, perpulungen. Kita enggo menunjukkan bahwa ersada arihta, ersada ukurta ras kerina teman-temanta, e enggo menunjukkan bahwa kita menghargai Tuhan e. Ya, siakui Ia i bas kita ngelakoken lakon persadaan si badia, man ras minem, ya, siakui tubuh Kristus e. E maka, si terakhir, poin si peempatken i bas ayat 30 seh ayat 32, si banci menjadi perenungen man banta, e maka bahwa lakon persadaan si badia enda maba berkat ras pe peringeten man banta. Ya, maba berkat ras pe peringeten man banta. Lit si lemah, lit si sakit. Bage pe lit kang si mate secara rohani perban merendahkan ntah pe mengeremehkan lakon persadaan si badia enda. Ya. Tapi adi kita banci menguji dirinta ras nggeluh i bas pertobaten, ya, nggeluh i bas pertobaten, maka lakon persadaan si badia enda banci menjadi sarana berkat. Kai sarana berkat e? Kita ipulihken, kita ikuatken, ras pe iteguhken kita i bas iman percayanta. Ya. Kita dipulihkan oleh Kristus, kita dikuatkan kembali ketika kita merefleksikan itu, dan kita diteguhkan dalam iman kita. Ngasup kita ndalani wari-warinta adi sigejapken bahwa Kristus e hadir, khususna sebagai sarana i bas lakon persadan si badia e. Artina siergai dareh ras pe daging Kristus. Adi banci kami erbahan ilustrasi i bas perpulungen jabu-jabuta enda, sibayangken cuba i bas kita keluarga besar lah, keluarga besar kira-kira lit bapa, nande ras anak. Ketika kita kumpul benaken makan malam, ya, mungkin i bas ngelakoken makan malam enda, kita duduk bersama, ya, lit je hadirlah bapak, mama, ras anak-anak. Tapi adi sigejapken i bas makan malam enda, sangana kita pulung ras keluarganta, sibuk kita kerina. Sibuk kita kerina ngelakoken dahinta. Ya, lit er-HP, lit si la peduli, lit ka si rubat lah, lit ka lah bapa ngatakenca la ntabeh. Tasaken mama, anak-anak rubat ka jah, er-HP ras si debanna lah. Situasi tidak kondusif. Apakah itu tidak menyakiti hati kita? Sibanlah e acara ulang tahun bapakta. Acara ulang tahun bapakta, kumpul kita. Tapi sanga makan malam e pe rubat ka kita je. Apakah itu tidak menyakiti hati seorang bapak? E banci siban sebagai ilustrasi bahwa ketika perjamuan kudus, kita juga tidak menghargai Kristus itu hadir, ya, e enggo menyakitkan hati, ntah pe daging ras darah Kristus e. Labo soal roti, labo soal anggur, tapi ketika kita la banci menghargai Kristus si enggo rela mate man banta, nol sikapta enda. Nol. E maka, perpulungen ni Tuhan, sekali nari itegasken kami bahwa lakon persadan si badia enda ula sibahan hanya sekedar menjadi tradisi i tengah-tengah gerejanta, tapi lit perjumpaan iman ras Kristus si nggeluh. Ya. Setiap kali kita makan roti dan minum cawan itu, kita kembali diingatkan, kita kembali direfleksikan untuk hidup i bas pertobatan ras kiniteruken ukur. E maka, siberitaken, ya, pewartaan kasih Kristus e melalui sikap kegeluhenta ras pengelakonta, tindakan si nyata. Maka si terakhir, si bagi kata kami ndai, sope lenga kita menantikan kerehen Kristus si peduakaliken, harus sibangun iman si teguh i bas kita ndalani kegeluhenta. Maka, man banta kerina perpulungen Tuhan, muat bagin kita kerina i bas lakon persadan si badia enda alu pusuh peraten si mbaru ras pe nggeluh kita enda serupa min ras Kristus. Sirefleksiken tutus ateta, ula sipermainken simbol e, ula sipermainken erti dari lakon persadan si badia e, tapi sikejapken bahwa kuasa Kristus hadir i tengah-tengah perayan enda. Seh i jenda si banci ituriken kami i bas bahan perpulungen jabu-jabunta i bas Minggu 24 seh 30 Agustus. Dibata si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah man banta. Shalom.